Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anak urang sabuah andale ya Tuhan oi singgah ke rumah si Sultan Mudo, si Sultan Mudo singgah ke rumah si Sultan Mudo, si Sultan Mudo. Hati dan kana kaba adua, kaba adua. Hati dan kana kaba adua, kaba adua. Indah ada hei musim yang ya Tuhan oi musim menuai dan nanti juo, dan nanti juo musim menuai dan nanti juo, dan nanti juo. Indah dapat hei sarago gadi ya Tuhan oi barana ampe dan nanti jua, dan nanti jua barana ampe dan nanti jua, dan nanti jua. Anak urang hei sabuah antale ya Tuhan oi singgah ke rumah si Sultan Muda, si Sultan Muda singgah ke rumah si Sultan Muda, si Sultan Muda. Ya abi, hei biarlah tandai ya Tuhan oi hati dan kanai kaba aju, kaba aju. Hati dan kanai kaba aju, kaba aju, kaba aju. Sansai badan onde mande sansai badan
Sama-sama.